Tsawra ai nu wa mungchying mungshawa ni yawng hpe Laiza TV a hkamja lam lamang kaw nna hkap tau la ga ai. Ndai kalang na hkamja lam lamang hta gaw, shinggyim masha law law hta byin chye nga ai shakan ana hte seng nna, shakan ana byin yang kaning re kumla ni madun ai, gara hku makawp maga la ra ai lam ni hpe san htai galaw sa wa na re. Sawun hte san htai galaw mayu na du sa wa ai, Laiza TV kaw na rai ga ai, shaga mying gaw Kaw Mai nga re, marang sha re? Ngai na shaga mying gaw Lashi Htang Nu nga rai nga ai, Mungshawa Tsirung Mitke wa kaw na sharawun langai rai nga ai. Sawun hpe shawng nnan san mayu ai gaw, ndai shakan ana e byin hpang wa ai gaw, hpa majaw re kun? Mungshawa ni yawng chye taw nga ai shakan ana ngu ai hpe e anhte si hpaji hku tsun ga nga yang, shakan bum ai, gastritis, shakan hpye ai, peptic ulcer ngu hpe madung tsun mayu ai rai nga ai. Ndai shakan ana hpan lahkawng hpe e byin shangun ai lawng lam ni gaw maren sha re. Rai yang, shakan ana hpe e madung byin shangun ai lawng lam ni hpe e tsun mat wa na nngai. Langai hta e, machyi shanem si nkau mi, gallstone, anhte mungshawa ni chye taw nga ai, para zing zawn re ni hpe e aten galu jai lang ai, shing n rai, masat da ai shadawn shadang hta e dawn jan rai nna lang ai ni, na lahkawng hta e, tsa malut ni hpe e dinglai, yin hku lu sha ai ni, masum hta e gaw, ndai shakan ana hpe e byin shangun ai H. pylori ngu ai ana kanu a majaw, mali hta e gaw, stress ngu ai ndai myit pu ba ai lam grai law ai ni hta e byin chye nga ai. Ndai gaw, shakan ana hpe e madung byin shangun ai kumla ni rai nga ai. Dai hta e byin shangun ai laklai ai lawng lam ni mung naw nga shi ai. Dai ni gaw, gallstone hkumhkrang hta na e ninghkap atsam, immune system ngu ai nga ai. Dai immune system gaw ana kanu hpe e ninghkap na malai, tinang hkum tinang bai gasat ai majaw byin ai ana zawn re ni, lahkawng hta e lawng lam lama ma a majaw shakan hpe e ga gadoi kau ra ai ni, H. pylori sha n-ga kaga ana kanu ni a majaw mung shakan bum chye nga ai, ndai ni gaw laklai ai lawng lam ni rai nga ai. Sanum bai nna ndai shakan ana i tinang hkum hta byin n byin gaw, gara hku na bai chye lu ai kun, kaning re kumla ni hpe bai madun ai kun i? Kumla ni gaw ndai shakan ana a madung kumla gaw shakan kata e acid ngu ai dat grai law hkra shapraw ai majaw byin ai rai nga ai. Kan kahtet machyi ai gaw madung kumla rai nga ai. Machyi ai shara hpe tsun ga nga yang gaw, ndai anhte shadai lahta, sinda npu yang gaw rai nga ai. Dan na she, machyi masha law malawng, tsa htam shadang 40 ngu na daram gaw, kan machyi ai, kahtet machyi ai, ka-awn ai, madawn ai, sinda kahtet ai kumla ni hpe e hkam sha chye nga ai. Shakan ana aten galu byin ai rai yang gaw, shakan sailam baw rai nna, sai madawn ai, kan chyang sa ai ni hpe mung byin chye ai. Aten galu n tsi gawn lajang ai marang e, shakan kata sailam ni hta e sai kayun nga ai marang e, sai n-gun yawm ai, baw sin ai zawn re kumla ni hpe mung madun chye nga ai. Bai nna, shakan ana hpe e atsawm tsi gawn lajang ai lam n hkam la ai marang e, shakan sailam baw rai nna, asak a kajawng sha si sum mat ai lam ni mung byin chye ai. Matut nna, sawun hpe ndai shakan hpe i machyi shangun ai ana i gade wa nga ai kun? Anhte si hpaji hku nga yang, shakan bum ai, gastritis hte shakan hpye ai, peptic ulcer nga na hpang lahkawng hpe anhte garan da ga ai. Dai gaw e shakan hpye ai hpe anhte shi a shara hta hkan nna bai garan da ai lam nga ai. Shakan yang kaw e hpye ai hpe gaw anhte gastric ulcer ngu tsun nna me she, shakan kaw na yu wa ai pu kaji kaw e hpye ai hpe gaw anhte duodenal ulcer ngu nna hpan lahkawng garan da ga ai. Rai yang gaw, ndai shakan ana n byin na matu i, jau nna gara hku makawp maga yang mai ai lam hpe ma na tsun ya rit. Gara hku makawp maga na hpe tsun ga nga yang gaw, masha anhte byin shangun ai lawng lam hpe e tsun mat wa sai hte maren, dai byin shangun ai lawng lam ni hpe e anhte tau hkrau nna me e makawp maga ra nga ga ai. Langai hta e, machyi shanem si ni hpe e, sharawun sarama ni matsun ai hku n rai ai sha, tinang dinghkrai, mari sha zawn ni hpe anhte koi gam ra ai. Tsa malut ni hpe e, dinglai lu sha ai ni hpe mung anhte koi gam ra nga ga ai. Bai nna, ndai H. pylori ana kanu gaw n san seng ai malu masha ni hta e rawng ai re majaw, dai zawn re malu masha ni hpe anhte koi gam ra nga ga ai. Jahtum hku nna tsun mayu ai gaw, shakan ana gaw shakan kata e acid ngu ai dat grai law hkra shapraw ai majaw byin ai re, dai majaw, lusha ni hpe e aten man man sha ya ra nga ga ai. Bai nna she ndai jap dinglai ai, hkri dinglai ai malu masha coffee zawn re ni gaw, acid dap grai law hkra rawng ai majaw, dai zawn re malu masha ni hpe mung koi ra nga ga ai. Tsi rung tsi jaw kaw n nga ai buga shara hkan e a kajawng sha i, shakan ana byin wa yang, jau la gaw lajang ning shawng jaw ai lam gaw, gara hku nga ai kun? Ndai shakan ana hpe e ning shawng tsi gawn lajang ai, first aid hpe e tsun ga nga yang gaw, anhte shawng nnan tsun mayu ai gaw, shap hpe e aten man man sha ya ga ngu shawng nnan tsun mayu ai. Dai hta e, shakan ana hpe grau sawng shangun ai malu masha, ga shadawn jap dinglai ai, hkri dinglai ai malu masha ni, tsa malut ni hpe gaw anhte koi gam ra ai, kya malu masha sha ra ai, ga shadawn hpa zawn re, shatnaw ntsin zawn re, sup zawn re ni hpe gaw, kachyi kachyi di na alang law law di e lu ya ra ai. Nga chyu hpan ni gaw acid dat shapraw ai hpe e shayawm ya lu ai majaw, nga chyu hpan ni hpe gaw law law lu sha ya na matu shatup mayu ai. Lama na shakan ana byin ai rai yang gaw, ni nawn ai tsi gawk ni de e sa nna tsi tsi hkam la na hpe mung shatup mayu nngai. Mai sa sai wun rai yang, ndai anhte Wunpawng myu sha ni hta e shakan ana hte seng na ndai si mawa ai dan re ni gaw, tsa hta shadam gade daram nga sai kun? Anhte Wunpawng myu sha ni hta e ndai shakan ana a majaw asak si sum mat ai hpe gaw, anhte atsawm sha data hta da ai lam gaw anhte n nga shiga ai. Ndai shakan ana a majaw asak si sum mat ai, si shadang i mortality gaw grai wa mi n law ai rai timung, ndai shakan ana hpe e byin shangun ai shadang gaw grai law nga ai. Anhte Laiza mung shara tsi rung kaw e yu ga nga yang, ana hpan law law hta na, i ndai shakan ana gaw nambat masum law jahtum re ngu hpe anhte mu lu ai. Chyeju kaba sai, rai yang, Saya Wun hte san htai galaw mawa ai hta, ndai hprai mat ai lam ni nga yang i, Saya Wun kaw na jahkum tsup tsun ya rit. Ndai shakan ana hte seng na jahkum tsup tsun ga nga yang gaw, anhte hpa baw ana mi rai, anhte tsi gawn lajang ai lam hta namdaw lahkawng hku nna anhte tsi gawn lajang ra ai. Namdaw langai gaw, grai n byin shi yang tau nau makawp maga ai lam, nambat lahkawng gaw, byin mat ai rai yang, dai ana hpe e atsawm sha tsi gawn lajang rai nna, hkan nang hkan sa ra ai ni hpe e hkan sa na, koi gam ra ai ni hpe mung koi gam rai nna, me anhte tsi gawn lajang ai lam hpe e galaw ra hku re. Yang namdaw langai hku nna, tau nau makawp maga ai lam gaw, mi sha mung tsun ma wa sai i, anhte shakan ana hpe e byin shangun ai lawng lam rai nga ai, machyi shanyem tsi ni hpe e dinghkrai myit ra sharawng ai hku sha ai lam ni, tsa malut ni hpe e dinglai lu ai lam ni, n san seng ai malu masha ni hpe e sha ai lam ni hpe anhte koi gam ra ai, aten man man malu masha ni hpe anhte sha ya ra ai. Tsi gawn lajang ai lam hta gaw, anhte ndai shakan ana a madung si sum shangun ai lawng lam ni gaw, shakan sai lam baw, pu baw re hpe e madung byin shangun ai rai nga ai. Dai zawn re lawng lam ni n byin lu na matu, anhte shakan ana hpe n sawng wa lu na matu, anhte ni nawn ai tsi rung tsi gawk ni hta sa rai nna, tsi tsi hkam la ra ai. Rai yang she, ndai shakan sai lam baw ai, pu baw ai, asak si sum ai kaw na anhte lawt lu na re ngu, tsun mayu nngai. Sa chyeju kaba sai, ya ra zawn aten hpe jaw ya let, ndai shakan ana hte seng na san htai galaw ya ai, Saya Wun hpe grai chyeju kaba sai. Ngai mung ndai ya na zawn rai hkum hkum tsup rai ga san ni hpe san ya ai, Laiza TV ni hpe e grai chyeju kaba sai. Mung shawa ni mung, ndai shakan ana hpe byin shangun ai lawng lam, koi gam ra ai lam, hkan sa ra ai lam, tsi gawn lajang ai lam ni yawng hpe e chye na rai nna me e, shakan ana kaw na lawt let hkam kaja ai amyu ni tai sa wa ga, ngu tsun let hpungdim dat mayu nngai.